un ange se séparer du lit d'où je naissais. J'ai vu ses ailes quelques instants avant de devenir aveugle. J'ai vu ses ailes quelques instants avant de devenir aveugle. Une lumière froide s'est plongée dans mon iris en forme de larme. En forme de larme. Depuis la cruauté de l'ange, je ne sors pas de ma tête. Depuis sa cruauté ne sort pas de ma tête. Sa peine glacée entre deux os. Elle purge sa peine glacée entre deux os. Sortie de mon iris. Quand elle a hissé ses ailes, elle s'est évanouie. Je n'ai vu que son teint blanc et pas la souhait. Sur le lit du son giclet, autre que celui de ma mère. Sorti de mon iris irradié, j'ai fui sa présence. L'ange s'est évaporé, emportant avec lui sa chaleur. M'ont envahi le drap blanc et gelé au fond de mon lit. Depuis le drap blanc et gelé au fond de mon lit. Des larmes. Les ressorts battent en duel toutes les nuits quand je m'assoupis. La ferraille grince tandis que j'essaie d'oublier l'ange. L'ange avec des ceintes en rouge. Elle s'est mise l'arme du couteau à copuler. Qui me rentre par le temple. Avec des ceintes en rouge, rouge les lames de couteau qui me rentrent par les tempes. Le temps bascule depuis ce temps-là. Ce temps-là. Mes gicles du sang sortent des orbites. Le temps s'est consigné à la gare des revenants. L'ange, lui, n'est jamais revenu. L'ange, lui, n'est jamais revenu. Il nage entre deux ciels, comptant les heures me restant. Il surveille ma douleur. Présent à chaque instant, il me tape sur les tempes. Il n'y a rien à faire, le mal est fait. Du sang sur les draps blancs témoigne tout le temps. Il n'y a plus rien à faire, le mal est fait. Il n'y a plus rien à faire, le mal est fait.